Ama saberin Google Chrome kan lut lenga. Google Chrome Policy Bazaar ti kan type nga. Policy Bazaar website kan click leang. Ti chuan car insurance ti le two wheeler insurance ti lo oma. Ta hian car insurance ti hi kan click ang. Car number type lu alo ngai le a. Car number kan type lu tanga. Tuna kan muang hian manufacturing company select alo ngai a. Maruti, Hyundai, Honda, Chevrolet ti te alo oma. Chuan Maruti ti hi select a model select tur alo ni le a. Option sang oma eco ti hi ani wangin eco hi katan chuan ka select le a. Chuan fuel type alo ni le a petrol mang chi nge CNG ti te chuan petrol kan select anga. Chuanin a variant a hian 5-seater 119cc ti te 7-seater ti te katiang chi kha oma. 5-seater 1196cc hi kan car ania select a. Chuan a registration year select tu lom le a. Msa ni le som pasari select le a. Chuan kan details full name, email le mobile number te kan fill up le anga. Kan continue anga. Nikuma insurance policy expire hun kha kan select le anga. June ni ruk. Chuan nikuma insurance kan claim lo select alo ngai le a. Claim lo wangin no ti kan select anga. Kan claim ani chuan yes ka select turani. Ti chuanin third party cover le commercial car insurance ti kha select tur oma. Third party hi select chin taila. Third party hi amanat loma. Insurance po kha achia ani ti kan ria. Chuanin Bajaj te digit kan ti te New India ti te khan third party te kha third party insurance khan of an provide thaya an pe thaya kan click chinanga. Ti chuanin a total in sangthum zathum le somriat vel senangaya third party kan insure chuan khakha Bajaj Alliance bikania. New India khan enchinila sangthum zathum somsari le pariat alo ni le a third party tho. Chuanin commercial car insurance ti kha a first party ani mayang chu khakha select le taila hei chu manatawa. A basic ringot po hi singkhat sang thum bor velania. Insure thei company te hi Oriental te United India te Reliance te ania. A Reliance hian click chinila. A basic o hian sangthum zaria somni pahni third party cover a hian singkhat le zaruk samruk pasari ania. Ti chuanin final premium a hian singkhat sanga zakwa samruk pakwa velani. Third party nen chuanin thlau khop mai. Ti chuan a Reliance kha kanan click china first party turin. Nikuma khan Reliance company a khan insurance kan ti lo kha click lo ngaya kan ti lo chuan no ania. Chuan singkhat sangthum zali le som pakua hi a revise premium nuwa kan choi turani. Proceed kan metanga. Proceed kan me nuwa kan click nuwa fill up tur alom le a. Owner's full name ti te email address communication address te alo oma tin date of birth kan tiang chi te alo oma. Chuni chu kan fill up anga.
date of birth te kan select anga date of birth kan select zo nuwa continue to step hian kan click lenga ta chuan name of nominee kan insurance claim theitu tur nominee kha danga kan continue lenga chuan insurer company New India nikumami nia chuanin expiring policy number hian nikuma kan insurance kan tina kami policy insurance policy kan type lu tanga chuanin save and view summary hian kan click anga ti chuan totala kan pay tur chu singkhat sanga zare somthum pali alo ni tani chuan payment mode hian credit card debit card net banking wallet ti te MEI ti option te lo oma debit card hi chuanin credit card hi chu kan hmangwak lo debit card thi ATM khani maya net banking hi ka hmana wangin net banking a train kan penga SBI kan select anga State Bank of India SBI select zo nuwa make payment in click anga tichuan net banking username le password kan type lu tanga kan login ang chuan kan confirm anga one time password hi mobile phone a kan dong anga chu kan chulut le ang tuntuma hian kalau ti to wangin type lo menga bazar policy bazar akhan kan lut lenga my account a kan click lenga tichuan phone number le password siam chop mangin kan login lenga ta chuan insurance soft copy hi kan account a PDF a download thei turin ti hian anon da don ani hei hi karmasa a bike insurance kati na online kati na khania kan click chinani tichuan email a po ti hian PDF a download turin a soft copy hi anon thona bike insurance kati na tho khania ti hian kan download tanga kan print chuak mai don ni